Апи! Ай, зурағандайсың, ай! Ай, гулиағандай! Ай, сен бәқті іштатасың бі? Ой, менен жаққа жұмышқа жаған кердім, кішіне сезонды ақша табы алайын депші. Анда чоңынан қой? Чоңынан? Ай, дегілі тыңсың жақшы жұмышқа ере алыпсың? Таңа, таңынан өрі қыл көйдім. Ай, ғанным қатып көттет, мені жөй асып жүріп кешіке жұмыштап. Ай, зура, мен төлейін де? Қандай төлейсің? Ай, біз деген айыр бір стаканға қатып бересті, нанасын? Мені ақша дегенде өлесің, ә? Ай, сен де лейтін ақшасын, лақылда талып кетесің ба? Ай, мен тамашала отам, мен сен де лейм ақша табайында отырасың да. Ай, деге, тыңсың, ай, жақшы жұмышқа кіріп алыпсың. Мақұл, ана, мен жылдым, ә? А жора кетип калды мен. Сен турса болоң эч нерсе. Ай мейли. Общение, общение. Э, катын. Кандай иштеп атасың? Хай. Каршам. Кылымдарыткан сосундак.